Teisa habar tungphulaijak Bangladesh tabukhe tungphulaimani nukjakha dagao jobno tuye salni romui sanmung khlai phai tongkha ansani ojma song kokti salni horo dakani secretariat ganabo kuthumlaimung khlainai rok kok banglaikha aboni ulo choprok laikha te a choproklaimani wo 40 eba 50 jonani kahai sago dukhu mankha student adong nahid islamni logi kwbangma rungsrwngnai no romui tonkha abo hai koktoma manui no horni 9 pm o Dhaka University bwskango kuthumlaimung khlaika student rok borok ansani ojma songno nona naikheno kaini bodolni bisingo choprok laikha haborno tongkwchang khlainani bagui ongkho rwjakha police de sengkrak bodol rokno sago dukhu manai rokno Dhaka Medical College sakamnogo admit khlaika nahid islam sanmung khlaika ansar bodol patimungno kotor khlainani nai tongkha samung hamya khlainai rokni phasing kwrake sep naharjaknai hwnibo saktarmung rwkha te khaksa phasingke ansar te village defense force ni general Mutaleb Sajjad Mohammed Chaka borok kuthumlaimung khlainai borok ansar bodolni ojmaya phatarni simi kubuni borok phaiui habano deramungo khiklani nai tongkha hwnui bureau report Kokhara।